Audio Jungle. Audio Jungle. Lamsogo joto khapangni takhuk tei bukhuk song mare kiching. Tini haino hai chwng tini Tripura Mamita TV North East India bai luajijak eba komthingjak tei kaisa alaida khlai kok salai panda. O pandao, o panda lai thangnai sal sli tei kaisa alaida khe chwng tini nokni bwskango tubui phaikha. Tini obo haino kaisa borom gwnang yakhe ba narwai chini bwskango phai sok paijak. Je borom gwnang nok jotoni no sinimung manjak yakhe ba hoda dophani hamkraini samung tangnai eba laibumano rutuk khuruk khlai samung tangwi tongnai chini takhuk okra borom gwnang Noni Gopal Debbarma, bo bai chwng tini dadak sida kok salaini hinwi ma phailaikha chini Tripura Mamita North East India TV ni bisingtwi ba YouTube channel ni bisingtwi chwng tini bo bai kok salainai. Hwnkhe phaidi chwng tini chini borom gwnang narwai chini takhuk Noni Gopal Debbarma hodani samung tangnai tei laibumano rutuk khuruk khlai samung tangnai no Mamita TV ni bwkhak, Mamita TV ni bwkhaktwi lamsogano. Hwnkhe takhukno chini TV bwskango, chini channel ni bisingtwi no kha kaham tei khulumung yapharo, hwnkhe lamsogo. Khulumung tei kha kaham yapharo joto takhukno no. Hwnkhe borom gwnang, ang nono tabuk swngna muchungma khe obo hai se. Chwng to jotono sinio, saimano nono je nwng laibuma bai kwrwngwi samung tang tongmani, eba saibo mano, ang nijebo baithangbo saimano. Hwnkhe obo haini bisingo nai tongnai lukurokni bagwi, nai tongnai lukurokno khapangni mare kiching songno sawi khna rwkhe belai kheno hamnai. Nini kami tei nini nwng bo kamio achaikha tei buphuruni simi bo rwngnok rogo porikha, aborok khe chini nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno sawi khna rwkhe belai kheno hamnai. Au, nini swngmungrok khaito, ani khaito belai kothoma kolok hai phano ang bara bara khaino kokrok sachino, ani kokrok khaito belai kok kolok, aswk kok kolok sana thangliya ang, kisa khai ang kok thaisa thainwi sao ani je muchungmani tei ani je samungni o je yapri barokmani kokrokno ta. Hwnkhe ang jephuru class 10 o porio, aphuru ang Tripurani laibumano khaormani kok. Aphuru hwnkhe ang Dangorpha, chini bubagra Dangorphani bwsajla, je 18 jona hwnwi je samani, hwnkhe bini bwsajla 18 jonano bo amjokmani kokrokno ang je laibumao kisa nukmani bisingtwi, ang aphuru simi je Tripurani laibumano ang cherainani bagwi aphuru khawaro. Hwnkhe aphuru simino ani je Tripurani laibumano naituknani tei cherainani tei obono swinarok ang chengo, bijap kwcham kwchamrok naituknani chengo. Bahai khe chini Tripura laibuma bobo bo hai bijap rogo swijak tong. Bobo bijap rok porikha hwnkhe chini Tripurani laibuma chwng srai srai khe chwng sai mannai. Hwnkhe oboni bisingtwi khe ang kwbangma jora romwi ang oborokno naitukma naitukma kwbangma library rogo thango. Hwnkhe kwbangma bijap rok ang paio. Automatically aphuru simino ani je chengnani surung phaikha. Hwnkhe aphuru simi khai chengte chengte ang porete porete aphuru to ani thani bijap painarok aswk rang puisa rok bo kwrwi kha. Aboni bagwino ang library rogo ba mankha hwnkhe boi kwcham dogan rogo rutugwi ang o pori rok phaio ba ang abono dam rok kisa misa painani moto hwnkhe abono ang pai twi phaio. Aboni simi chengmani. Hwnkhe tabuk jora ang to tabuk 24 years running education department o tongo, je phwrwngni samung ta. Rwngnogo ang phwrwngwi tongo. Hwnkhe oboni bisingtwi ang je service life o ang je joto mansa ang dedicate khai tongo boi porina, aboni logi boi kwcham rokno ang naituknani tei aborok tei kisa misa swi narwknarok. Karon reference document rokno record khe swi narwkna nango. Hwnkhe takhukno, borom gwnang chakrano ang swngna muchungma kok bo hai se, nwng bo kamio achaikha tei bo rwngnok rogo porikha, abo kisa chini nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno srai srai khe nai tongnai rokno sawi khna rikhe belai kheno hamnai. Ani rwng chengmani hwnkhe puila kamio no, kami hwnkhe je sorkari bai bekhe Krishnakanta Para hinjago. Hwnkhe asol chini je kamini mung khe to Khwichang se. Khwichang. Hwnkhe chini kamio no kaisa church tongo, Khwichang Baptist Church. Abo tabuk Khwichang Baptist Church wngkha, kintu aboni age Krishnakanta Para bai sinijago chini para. A para no ang achaio. Arono kaisa rwngnok tongo, a rwngnok hwnkhe Kutnabari JB school. Kutnabari JB school ang class 5 jora poriwi, aboni bar khe tabuk to Borkathal ei je higher secondary school wngkha, aphuru Borkathal High School. Borkathal High School ani je class 6 ni simi class 12 jora aro poribukha. Aboni pore khe ang je rwngnok kotor happaikha, 12 rigo ang Bujong school tei Pragati school rogo ma rikha. Aboni pore khe ang je BBMC, BBMC hwnmani tabuk je Bir Bikram Evening College. A jora tei Evening College, Bir Bikram Evening College o ani je rwngnok paikha. Graduate paikha a jaga. A jaga graduate paikha. Hingkhe aboni pore khe ang tuktak iko Kokborok rokno ang Kokborok je course rok ang kisa misa abo khaikha, certificate course rok khaikha, aboni karwi aboni loge loge ang je magazine swinani rogo kubul kha kisa misa je magazine swinai rok chini je dopha o je magazine bosong romdi, Kwthang Laibuma, hingkhe je PRI ni je Raima. Raima. Obo, sorry, Raima ya, Saima. Saima obo hai magazine rogo kubul kha, hingkhe aboni loge o je Chini Kok obo hai magazine rogo bo ang kisa misa swinani chengkha. Hingkhe tabuk to ani kwbangma reference swijak tongo, haiphano chini borokni kunu magazine, hingkhe news paper obo hai rok publishing ni bagwi chini chwng swinani jaga rok kwrwi tongo. Haiphano ang ani bijap je idaning no tabuk chesta khlai tongo, bisi lek lak je khorokchi bubagra rokni je laibuma no ang je swiwi tonikha, abo bisi lek lak dati no abo chwng mane nuknai. Hwnkhe borom gwnang no belai kheno khna khna, hwnkhe borom gwnang no ang tabuk tei kaisa swngna muchungma hwnkhe buphuru ni simi yakhe bo jora rokni simi hoda hamkrai ni samung chengnai hinwi yapri rok barokha eba yapri seka, abo chini nai tongnai khapangni lukurokno tei waisa sawi khna rikha belai kheno hamnai hinwi ang kha kao. Dopha hamkrai eba hoda hamkrai ni samung khe ang belai kheno abono chajago, belai khabo hamjago, karon chini dophani borokno soi lamao, kubui lamao twlangwi bono kolok kotor khe chini dophano tisanani bagwi, chini dophani borokno teibo rwng kwrwng khe tisanani, tei chini dopha bai tei buini dopha bwswk tei pherlai, rwngo pherlai, rang rio pherlai, tei hukumu mukumu bwswk pherlai, abono chwng chini jehetu agini chini hukumu mukumu kwrak kaham tongmani, aborokno teibo chwng bui bai baksa khai tabuk je internet ni jugo bui jebe choli tongo, obo hai kheno chwngbo je jora bai khabi tlangnani bagwi ang uansugwi tongo. Aboni bagwino o je dopha hamkrai samungrokno ang khawarwi, je khawarwi tongo. Aboni loge chini je phainai je ulni cherairokno bo bahai khe o lamano tabuk sotonwi tlangwi borokno bo jora bai gothorwi tlangmano abono ang samung chengwi tongo taibo. Ao tabuk chwng kisa lelanai, lelanmani bwkhak chwng tei waisa haino hai kiphilwi phaiphinai nokni bwskango nai tongdi choyawi chini Tripura Mamita TV, North East India. Audio Jungle. Audio Jungle. Ao mare kiching khapangni takhuk, lukusong, chwng haino hai tei waisa kiphilwi phaiphika nokni bwskango. Kisa lelamani yagulo chwng tei waisa haino hai kiphilwi phaiphika. Hwnkhe borom gwnangno ang tabuk swngna muchungma hwnkhe obo hai se, nwng tabuk swk jora bo bo motha bai kwrwngwi samung tangwi tong eba bo bo motha bai samung tangwi tong kisa chini nai tongnai lukurokno sawi khna rikhe belai kheno hamnai. Ao, sana thang khe chini Tripura hao to, Tripura haste o kwbangma dopha hamkrai, hoda hamkrai ni samung khailai tongo tei motha bo tongo. Hai phano kwbangma hoda ba dopha hamkrai motha rogo ang jokhon invite rok mano ba koklam sanani bagwi je kwcharjago narwai wngwi ma thango. Aphuru o sao hai phano ang kunu ekta specially kunu wngkha hoda hamkrai ba dopha hamkrai motha rok bai ang kubuljak kwrwi. Hai phano ang khe to openly no je kunu jaga ang khobor mang ang thango. Hai phano 2018 o ang nijino chini je sikla bodol je rwng porinai rwng swrwng cherai rok bai 2018 o ang kaisa motha songjakha je All Tripuri Cultural and Historical Research Association hinwi kaisa motha songjakha. O motha hoite chwng kwbangma samung je laibuma chermungni samung kwbangma laibuma je mukumu kwbangma hatai, kwbangma amchai laibuma bai kubuljak, amtwi hai amchai rogo chwng je educational tour rok khlai tongo, khe bo khlaikha. Hwnkhe thanai 2018 o thangkha, ukuo Unakoti o thangkha, oboni age je Boxnagar ni jeta je agini je kwbai je Rajamali kwbai rok je puratotto nidorson je obo dongsa basa je Boxnagar ni abo ah jaga thangwi chwng aborok naikha. Amoni karwi kwbangma hatai, kwbangma mwtai nok kwcham, jemon Udaipur ni Rajakhor kwcham, hwnkhe aroni je Bhubaneswari mondir, Jagannath mondir, omo hai jaga rogo bo chwng kwbangma chini je All Tripura Cultural and Historical Research Association ni bisingtwi khai chwng aborokno thangwi naikha, hwnkhe ah jagani report rok tubukha. Hwnkhe omo hai kheno chwng bwskango teibo omo hai khe rutungmung samung chini laibuma bai gwdaljak je hatai amchai, hwnkhe obo hai chwng rutugwi tongo. Asa khaio phainai salo teibo chwng o samungno khainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Belai no hambai chakrano, hwnkha hwnkhe tei kaisa ang nono swngna muchungma khe obo hai se, tabuk Tripura dophano hamkraini lamao tlangnani bagwi eba hamkrai khlainani bagwi nini bomo hai naharmung eba nini bomo hai uansukmung rok chini nai tongnai lukurokno sawi khnarikha hwnkhe abo tei khe srai srai khe sai khnarikhe belai kheno chanai hinwi ang chongo. Ao belai kheno nini o je swngmung kaham, hamkraini lama ba hamkraini samung. Chwng jotono sai tonglai hamkrai, hamkrai, hamkraini bagwi samung khainani, hamkraini bagwi lama rutuklainani. Phiya tabuk jora chini dophani bororok kwbangma hamkraini samungno khlailai tongo. Phiya sabo bo hamkraini samung khlai tong, abo kisa misa khaimani bisingtwi kisa misa result mano, kintu final result taksuk bo kebo phano final result lamao sogwi ya kho tabuk jora. Final result phunugwi rimaya kho, kuno motha, kuno hoda hamkrai motha taksuk phano final result chwng takbo nukya kho, khailai tongo. Hai phano asa khaio je 30%, 20%, 10% phano khaimani bisingtwi manwi tongo. Hwnkhe tobo success wngya kho hinwi mano. Aboni bagwi next jate khe o samung rok je 100 ni bisingo 100 wngya phano 90 ba 80 rok phano wngnani dorkar tongo. Aboni bagwi chwng phainai thinangni sikla chalai rok, chini Tripura hani sikla chalai tamo khaina nang, abo hwnkhe chwng bishes kore chwng sina nango. Agi tamo wngkha, past tamo, aboni pore se present wngnai. Past ni pore present wngmani pore se future wngnai. Hwnkhe chwng past ni kok se saimaya, chwng laibumani kok se saimaya hwnkhe chwng bahai khe tabuk je wngtong jorani kokno saimannai. Wngtong jorani kok bahai khe wngtong jorani molo sokpaikha. Laibumao tamo wngkha, abo siya hwnkhe wngtong jorani bahai khe abo gothok abo sinani dorkar tongo. Hwnkhe abono siwi se bwskangni yapri baroknani abo lamani chwng rutukna nango, hwnkhe bahai khe abono chwng thangwi mannai. Hwnkhe abono chwng laibuma baino bishes kore chwng sina nango. Bahai khe obo hai gotona goti phaikha, o gotona gotimani bisingtwi kaham da wngkha, hamya da wngkha, result tamo mankha. Result kaham mankha hwnkhe chwng abono follow ma khainai, result abo kaham mankha, obo hai kisa kaham mankha hwnkhe tei kisa kaham khaina khe tamo khaina abo chwng decide khai mano, decision khlai mano. Hwnkhe aboni bagwino chwng bishes kore laibuma sirai tongo. Jemon romdi agi je Jono Sikha Andolon khlai phaimani result bahai mankha. Aboni kisa bini result tongo. Hwnkhe abono result teibo kaham manna bagwi chwng teibo tamo khaina nang. Hwnkhe bahai khe chwng obo hai sirai tongo. Aboni bagwino norokno ang sana kwlaio, omo hai khe chini je agini je tabuk to chini bororok je rajniti bai besir bhag no kubuljak. Kintu rajniti kubuljak phano rajniti khainai bororok tak phano rajniti bijap rok agini je rajniti bijap khainai je senior rok tamo silangkha, tamo salangkha, aborok chwng tak phano siya, porilaiya, kintu saka saka khailai tongo. Aboni bagwino chwng sina tongo, swkang poridi, swkang sidi. A je khainaisa, sinaisa bo tamo swi kwlangkha, tamo khai kwlangkha. Abono swkang cherwi manai. Abono swkang cherwi manaio. Belai kheno hambai, borom gwnangno belai kheno nangmani kok saikha. Hwnkhe phaidi chwng tei kaisa swngmungni phaising thanglaino eba swngmungni bwkhak thanglaino. Kwtal jorani chalairokno eba jora kwtalni cherairokno nwng tamo kok kwcharna muchung abo kisa sakha hwnkhe belai kheno chanai. Aboni bagwino ma sao chwng a jorao a samung khaimani bwswk jora twi bwswk percentage result mankha. A result manmani kaham da hamya, chini bagwi kaham da na chini bagwi khoti da. Hwnkhe abono naino chwng yapri baroknai, hwnkhe tophano chini a samungno chwng abo ma naina, a samungno ma chernai, a samung bwswk jora twi agokha, tamo khe chakha, tamo khe derakha, hwnkhe bo bahai khe khaiya khe chwng deraya wng mannai, obo hai sitai tongo. Obo bagwino chwng chini Tripura ni kwbangma laibuma kaham kaham bijap tongo. Jemon namdi Tripura State Eastern Boundary Dispute. Omo hai rok bijap chini je Sahadev Karta swilangma obo hai bijap rok chini je ari ni kok rok. Chini ari ni kok rok swijak tongo. Hwnkhe chini ari ni agi pugala ni ari bwswk jora twi tong. Aborok clear se omo hai khe pori khai khe chwng sai manani. Chwng haino buini khwnawi kok salaio, buini swrwngwi kok salaio. Obo hai samani oborokno chwng mwthangna nango. Chwng niji nijino khawarwi, chwng niji nijino sak baithang sinani dorkar tongo. Aboni pore se samung khainani, samungo yapri baroknani nango. Hwnkhe ani kok to tei bisi kwrwi kha. Hwnkhe de nini de tam tam tei swngna rok tongo swngdi. Aw, belai kheno nangmani kok saka chini takhuk, borom gwnang Chakra Noni Gopal Debbarma. Hwnkhe phaidi chwng tai thaisa paithak phaising, paithak swngmungni bwkhak thanglai siwano. Je swngmung ang nono swngna muchungma kok bahai se, nwng to kwbangma laibuma bai nwng kwbangma chwngni lukurokno saibo khwnarikha. Rutuk khurukni samung research hinmani je, o research ni samungno bo nwng khlaiwi tongo, laibuma rwksawi, laibuma rwgwi hwnkhe o laibumani samung eba o rutuk khurukni samung tangna thangtani, bubagra jorani je laibumano mane saimanna thangtani rogo mungsaswk kebengmungno phai borom gwnang, abono kisa chini nai tongnai, mungsaswk kebengmung rok da phaikha chini nai tongnai lukurokno sawi khwnarikhe belai kheno hamnai. Kebengmung hwnkhe ani, bishes kore ani family kebengmung phaio, karon Abo to. Family to kwbangma samung tongo, nok huk naikolnani, cherai khonai naikolnani, aboni logi je ang to khoroksa service holder, aboni bai kisa kebengmung tongo. Hwnkhe o kebengmungni bisingtwino je jora khaui, jorano thepaui, jorano samungo thepaui abo ang o samungno khlai ma tongo. Hwnkhe kwbangma bijap rok thani bo kebengmung rok phaio, jemon romdi library rogo kwbangma bijap rok tong phano je nangkukma bijap rok maya. Hwnkhe je jorao a bijap nang tongo, a jorao a bijap rok maya. Omo hai kheno kebengmung tongo. Hwnkhe bishes kore ya chini oro Tripura hao tabuk laibuma bijap rok manthokya. Chini oroni bijap rok phatar ha rogo se, phatar haste rogo se chwng rutuk rwgwi ma tikhlaio. Hwnkhe chini oroni bijap rok chini borokni yago to kunu kwrwino, chini borok rok bijap rokno khatiya. Kaham khe go naikolwi jotno khe toniya. Aboni bagwino chwng bishes kore phatar ha rogo chini je laibuma kwcham swijak bijap rok tora tong kwrwi kwrwi aborok rutnani belai khe je belai khe kok tugo. Aboni bagwino ang chesta khlai tongo tei bo phatar haste rogo, phatar ha rogo chini Tripura ni kwcham bijap rok je mata mano obo hai khe rutnani samung bo ani tabuk bwskango chengwi tongo omo haino chwngno. Aw, mare kiching khapangni lukusong, takhuk bukhuk norok jotono khna khna nai tongnai chini khajani takhuk tei bukhuksong. Je borom gwnang nokni bwskango tini belai kheno nangmani kok sai khwnarikha. Or o kok rok thaisa thaisa no rwksawi eba thaisa thaisa cherwi naikha hwnkhe o kokthai rok belai kheno chini langma bai kubuljak eba khe chini thinango chwng bwskango eba thinangni bwskango mane swkangwi thangnani hwnkha hwnkhe o kokthai rok belai kheno nangmani hinwi chwng joto mane jotono khakao, jotono khakao je kokthai tam hin sasinai rangchak bai baksa o kokthai rok belai kheno nangkukmani chini borom gwnang, borom gwnang Chakra Noni Gopal Debbarma nono srai srai khe sai khwnarikha. Khoroksa dopha eba khoroksa hoda hamkraini lamao himna thangkha hwnkhe bo laibuma eba wngtong jora tei thinango hamna hwnkhe laibuma tei wngtong jora lai thangjak salo tamo wngwi phaikha eba o wngtong jorao tamo wngtong hwnkhe se wngtong jorao kaham wngkha hwnkhe se chwng thinango bwskangni lamao akhogwi mannai. O kok norokni bwskango sawi khwnarikha chini borom gwnang. Phaidi, jora to kebono naisingya, jora to nono kebono naising tongya, nono nwng ang jotono jorani bisingo khajak ba. Tini haino hai noni bwskango kholobwi ma riphinai panda. Norok jotono choyawi nai tongmani bagwi belai kheno kha kaham tei hamjakma yapharwi ang tini ma thangphiunai. Chini nai tongdi chini Mamita TV choyawi, Tripura Mamita TV North East India. Tei like, subscribe, share khlaina ta pokdi. Jotono hambai, khulumkha.